Ей! Kid Bunny is like my play, ah. Comprici come sotet a me ti sono messo c'era da fare i dolori rocco ne ecco che buon. Ай, дел, тук е вече, нека си лугу зимш това. Не си бе, читаш на вена фриму си си, а? А вена фриму си саш? Ну, читаш, читаш. Читаш вена фриму. Сира телефонин. Сира фриму, кто си бе, иди зим, блек, бе, дрес, си бай, хонгон, бе,